Nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 12 Desanm, bonswar. Nou konmans sa bilten avek gran tit. Rezilta en resers ki'n prezante avek diferan lorganizasyon ki konserne avek vyolans domestik i montre ki vyolans anver madanm e zenn fi i annan en lefe lo devlopman ekonomik. Anviron 50 adikt eroin ki pe swiv progranm detox in retourn travay apre ki zot in rantre dan progranm Employment Relief Scheme, URS. Komisyon Komers Zis pe fer en seri aktivite sansibilizasyon lo drwa konsomater e lalwa konpetisyon dan komers. E lo kote enternasyonal, i annan bann manm Parlman konservater Britanik ki pe al vote la aswar pour deside si pou gard Theresa May konman zot dirizan e Premye Minis. Nou aprezan al lo bann detay. En resers fer par Sekretarya Commonwealth ansanm avek Minister Zafer Lafanmir i montre ki vyolans anver madanm ek zenn fi i annan lefe lo devlopman ekonomik. Rezilta sa resers ti ganny prezante avek diferan lorganizasyon ki konserne avek vyolans domestik pandan en rankont bomaten. Sesel i premye pti leta zil ki osi en manm Commonwealth pour pran par dan sa resers pour gete si vyolans domestik kont madanm ek zenn fi i annan en lefe lo devlopman ekonomik en pei. In pran Sekretarya Commonwealth anviron en an pour konplet sa letid. The cost of services. These services are provided to the VAW victims by the government at free of cost. So in other way, it is a fiscal cost to the society because the government money has been spent. So some of the revenue part has been spent to provide this cost. The other cost is that the victim or the survivor may also have to incur their own cost. I mean, like example, going to the doctor on her own or going to see a lawyer on her own. Other one, the income loss. Given the scale of the violence, you may be bedridden for a few times, for a few days or few nights. So you cannot actually attend your office. So then there will be loss of income. Sekretarya Commonwealth in ganny lamazorite son bann lenformasyon dan en letid ki Minister Zafer Lafanmir ti fer an 2016, kot rezilta ti montre ki 39% fanm e zis 12% zonm in eksperyans vyolans fizik avek zot partner. Sekreter Prensipal pour Zafer Lafanmir, Marie-Josée Borne, i dir ki sa resers i montre ki vyolans domestik pa anmenn zis lenpak emosyonnel, me afekte lasosyete an zeneral. Sa kantite poursantaz larzan ki pei perdi, sa i enpakte lo lekonomi, akoz ou dimoun i pa pe nobou kapab delivre parey i devret delivre, swa dan fason emosyonnelman, ou pou war pour dir i pa pe kapab travay, i pa pe kapab delivre dan son travay, swa fizikman. Dapre sa letid, 4.6% lekonomi Sesel i ganny servi pour tret bann viktim vyolans domestik. Sa i enkli counselling, tretman medikal, led legal, parmi lezot. En reprezantan Sekretarya Commonwealth, Amelia Siamomua, i dir ki sa i deza bokou pour en pti pei parey Sesel. There is a great need for capacity building across sectors, not only to recognize the symptoms, you know, but also of domestic violence, but also be able to effectively respond with the right and appropriate measures, and also strengthen the capacities in the various parts of government as well as civil society. You know, it's everyone's business, and so it is important to build their capacity. Sekretarya Commonwealth in rekomande ki i annan plis polisi ki kouver lakominote an antye. Anviron 50 adikt eroin ki pe swiv progranm detox in retourn travay apre ki zot in antre dan en progranm ki ed dimoun ganny lanplwa, Employment Relief Scheme oubyen URS. Zot parmi anviron 300 dimoun ki ti pe rod travay isi, ki lo sa progranm ki ti rekomanse en an pase. Bann zofisye URS i dir ki bann sif sa lannen pe montre ki tretman metadonn e led finansyel pe ed sa bann dimoun refer zot lavi. Lino Croiset ti en adik ki pe detox depi 6 mwan pase. I ti lo eroin pour 5 an e i ti deside ki'n ler pour arete e sanz son lavi swivan nesans son pti garson. Anba sa progranm URS, in kapab ganny en louvraz pour kapab siport son fanmir. Dino i travay avek Lazans Park Nasyonal kot i pe ganny leksperyans. Mon ti war mon ti tonton. Mon ti tonton lopital. Mon war de pti lizye in kler, konmsi mon war li pe get mwan. La konmsi in tous mwan en kantite, en. Tous mwan, fer mwan, mon realize konmsi pour ki mon fer i pa byen. Demen mon pa anvi grandi, mon pa anvi grandi war mwan koumsa, konpran? Konpran? Ou realize ki la, ou ki bezwen siport, ki siport li, konpran? Ou anvi en bon lavi pour li, konpran? Be si ou dan drog, ou pa pou kapab fer sa bann zafer. Konpran? Mon realize, be la mon bezwen sanze, akoz drog i anmenn maladi, i anmenn en ta keksoz, sirtou en manrmay, wi, manrmay i kapab ganny en maladi dan lapo, konpran? URS i en progranm ki gouvernman ansanm ek Minister Lanplwa in fer pour ed serten group dimoun, parey bann ki lo welfare, bann ek dezabilite e bann ki'n sorti dan prizon ganny en travay. Gouvernman i ranbours 70 poursan lapey ki anplwayer dan sekter prive i pey sa bann dimoun lo sa progranm URS. Zofisye Lanplwa Nadizia Law i dir ki sa progranm pe fer bokou sikse. Pour premyerman, reabilit zot lekor atraver tretman, me selman nou bezwen realize pour dir avek en tretman i vin reabilitasyon finansyel osi. Pour en dimoun kapab travay, i bezwen travay pour li kapab ganny son larzan, me an menm tan pour li kapab kontribye anver sosyete, anver son fanmir. Pour nou, a sak fwa ki nou met en dimoun dan lanplwa, i en sikse. Me alafen di zour, an se moman, parey mon'n dir ou, nou annan apepre 189 dimoun ki lo URS. So, pour nou, Departman Lanplwa, an kolaborasyon avek ASP, i en sikse. Parey tou adik ki pe detox, Dino pe pran tretman metadone. Zofisye APDAR Michelle Sabury i dir ki sa tretman i ed bokou bann adik ki pe detox pour vin endepandan e refer zot lavi, sirtou bann ki vin volonterman. Sa progranm metadone li menm li i ed bann kliyan pour zot kapab fonksyonnen dan zot lavi toulezour, dan plas al rod sa eroin, zot vini, zot ganny zot latizann ki ed zot pour zot kapab pa ganny sa craving, pa ganny sa lanvi pour zot al rod drog e fonksyonnen, antre dan travay, okip zot fanmir, retourn back dan lasosyete parey en dimoun normal. Komisyon Komers Zis, FTC, in ozordi fer sorti de brosir lo drwa konsomater e lalwa lo konpetisyon dan komers avek manm piblik, e sa i konman parti son progranm sansibilizasyon. Pandan 3 zour, son bann travayer pou baze dan plizyer landrwa dan lavil pour edik piblik lo son manda. Pandan sezon festivite lafen lannen, i en letan kot en kantite dimoun i fer bann depans lo bann keksoz ki zot pou bezwen kot zot lakour, pour zot menm, oubyen fer kado lezot dimoun. E alor, i enportan ki konman en konsomater, zot konn zot drwa pour ki zot ganny sa meyer valer lo sa ki zot pe aste, e personn pa pe pran lavantaz lo zot. E se avek sa an tet ki Fair Trading Commission, FTC, pe pandan sa 3 zour etabli bann kiosk dan diferan parti lavil, ozordi kot Liberty House, obor Lapos, kot bann zofisye pe vin fas a fas avek piblik pour edik zot e kominote biznes lo zot drwa e responsabilite anba lalwa proteksyon konsomater e lalwa konpetisyon zis. Sa aktivite i form par son zefor kontinyel pour edik piblik lo son manda. FTC ti kree an 2009 avek bi pour sovgard lentere bann konsomater, sirvey e fer lanket dan fason bann biznes i konport zot, protez drwa konsomater e osi enpoz serten penalti lo bann biznes. E la pour fer piblik konn plis lo zot drwa, FTC in lans de brosir. Enn i en gid ki pou met plis pouvwar dan lanmen konsomater. E nou booklet, nou'n travay lo la tou lannen, nou'n deside pour lans li ozordi. Nou fer nou outreach la depi lannen pase, ozordi, sa lannen i fer dezyenm lannen depi nou pe fer li, e nou hopefully nou pou kontinyen fer li. Sa booklet i en pocket guide, basically, nou pe donn konsomater ki, letan zot rankontre okenn difikilte, okenn problenm, zot, i parey en pti liv lalwa dan zot pos, zot kapab pran servi, zot konnen ki zot drwa, e avan zot vin kot FTC, zot kapab defann zot lekor. En legzanp, ou pe al laboutik, i annan en problenm, parey ou annan keksoz ki'n ekspire, napa pri. Prezan, ler zot rankontre difikilte avek marsan ki, par egzanp, zot pa le korpere, zot pa le ekoute, me kekfwa, letan zot annan dout lo doutans lo lalwa, sa booklet i kapab ed zot, nou'n fer li ase gro pour fit dan ou pocket, oubyen dan ou sak shopping. So, kot ou rankontre, ou kapab montre li, "This is what FTC says," yeah. En lot brosir ki FTC ti lanse bomaten, i en brosir ki apel Your Guide to Competition Law in Seychelles. Ladan i soulinny rol konpetisyon dan komers, fason ki bann biznes i devret konport zot anba lalwa konpetisyon zis, e i eksplike ki mannyer sa komisyon i fer lanket dan bann ka. I osi donn leksplikasyon lo bann solisyon posib e penalti ler sa lalwa in ganny kase. Nou a konsey nou bezwen ki zot pli enformen, zot pli konnen kwa ki zot responsabilite anba lalwa. Ki demen ler nou fer nou pase pour verifye marse, napa enn ki kapab dir koumsa, mon pa okouran, mon pa tro konpran ki savedir konpetisyon. Se sa pa dir nou pe senplifye li, fer li pli aksesib, ki tou dimoun i ganny konpran la. Bon, pa dir, an 2019, nou fer en progranm awareness tou, pour nou pas lo bann biznes, e nou pe servi sa osi tou pour donn lenformasyon biznes. Le bi se ki biznes i konpran kwa konpetisyon, enn, e zot konportman i reflekte konpetisyon, ki at the same time ki ou konman konsonmater ou benefisye. Demen, FTC pou etabli son kiosk kot Independence House e Vandredi, i pou kot Unity House. Kominote Chagos Sesel in anmenn gouvernman Britanik ankor an kour pour zot kapab retourn Chagos. Sa i apre ki zot ti perdi zot ka an Novanm 2016, ki ti anpes zot retourn laba. Madanm Solange Hoareau, ki en Chagosyen, pe reprezant bann Chagosyen isi Sesel an kour. Depi Lendi, lakour pe ekout bann deliberasyon e ekspekte donn son desizyon lafen sa semenn. An 2016, kominote Chagos Sesel ti anmenn gouvernman Britanik an kour pour zot kapab retourn lo zot zil natal e zot ti perdi zot ka. Madanm Solange Hoareau i en manm kominote Chagosyen ki pe reprezant zot an kour. I dir ki desizyon ki lakour Grann Bretanny ti pran an 2016 ti mal e i swete ki zidisyer i anil sa desizyon pour zot bann dimoun kapab retourn Chagos. E sa i en pwennvi ki tyermenn komite Chagosyen Sesel, Pierre Prosper, i partaze. Msye Prosper in osi dir ki sa sonm 40 milyon liv sterlin ki lakour ti'n ordonnen pour peye konman konpansasyon pa ase. En sonm ki ti pou partaze ant tou bann Chagosyen isi Sesel e osi Moris. Aktyelman, i annan anviron 1000 Chagosyen ki pe viv Sesel e anviron 5000 Moris. Nou pe dir ki sa desizyon not to allow resettlement i mal. And of course, you know, extensive legal arguments par deryer. And apre, of course, ki sa support fund of 40 million pounds ki zot in ofer, ki pour le moman la, mon kapab dir ki sa larzan in la, napa okenn disbursement ki'n ganny fer, napa okenn needs assessment ki'n ganny fer, ki mon ti pe pouse pour sa, e sa needs assessment ti devret ganny fer endepandaman. I mean, as compared to gouvernman Angle, menm zot al fer, zot dimoun fer li. E ki sa kantite, sa prosedir ki zot in swiv i mal. 2000 Chagosyen ti ganny egzile e anvoye Moris ouswa Sesel an 1968 ziska 1971. Bann Chagosyen pa ti ganny okenn lakaz pour reste ladan ler zot ti ariv Sesel ouswa Moris, e bokou zot ti viv dan lapovrete. Zot ankor pe lager zot ka an kour pour retourn dan zot zil e reganny zot bann drwa pour zwir sa ki zot krwar ti pour zot. I mean, case in ale pour en ta lannen, obviously. And nou'n affirm ek gouvernman Angle avek tou nou dimoun isi ki nou pa devret arete. By the end of the day, nou pe konsider en teritwar 255,000 miles square of later, well, delo and later. Ou pe sorti Mahé all the way to Amiran, for example. So, it's a massive territory, nou annan ta resours, nou annan drwa lo la, konman dimoun. E nou konnen sa, nou oponan i for, me selman nou, nou konman en pep, e konman nou bann desandans osi tou, nou pa devret give up lo la. E nou pli gran lenkyetid, I mean, tou le lannen, i annan enn de nou bann granmoun ki pe mor. E tou le lannen nou perdi part of that story, konmsi akoz zot menm zot ki ti vreman konn sa kiltir laba. 185,000 roupi in ranmase dan Poppy Ball sa lannen. Larzan ki pou al pour bann veteran Seselwa ki ti servi dan larme Britanik pandan Lager Mondyal e bann ki ankor dan larme Britanik ozordi ki pou benefisye ler zot pran zot retret. Sa ti ganny remet avek trwa diferan lasosyasyon bann veteran lager pandan en seremoni ki ti fer kot klib Tobruk anvil, dan prezans reprezantan bann veteran lager, O Komiser Britanik ek bann sponsor. I annan 20 an depi ki Poppy Ball pe fer pour anmas larzan pour siport bann veteran lager isi Sesel. Aktyelman, i annan ankor 150 ki ankor vivan. Parmi, Msye Reginald Payet, ki'n servi dan larme Britanik pour 34 an, depi 1971 ziska 2005, ler i ti retourn Sesel. Msye Payet in benefisye atraver donasyon ki lasosyasyon Poppy Ball i fer. Mon ti ganny trauma dan larme Angle e mon ti annan, mon ti ganny, i apel hydrocephalus, ki pressure on the brain avek liquid dan ou brain. E mon ti bezwen al fer loperasyon dan Lenn. Mon ti fer tou mon demars, me ler mon ti retournen, lasosyasyon ti ed mwan. Ti ed mwan pour cover the cost lo main operation. E la get mwan, mon pe marse normal. Napa problenm, mon annan en pti valve dan mon latet avek en tube, but apart from that, mon fer servis Iraq, Sierra Leone, Kosovo, Northern Ireland, Langleter, apre Germany osi, Lalmanny osi mon ale. Organizater Poppy Ball ti anmas 185 000 roupi pandan sware gala ki ti fer le 3 Novanm. Ladan, 72 500 roupi ti ganny donnen avek Association of Ex-Personnel British Armed Forces e 72 500 roupi ti osi ganny donnen avek Lasosyasyon Ex-Servicemen. Royal Commonwealth Ex-Service League, en lasosyasyon ki baze Langleter, ki pran lentere bann dimoun ki'n servi dan larme Britanik oubyen dan lafors Commonwealth, ti resevwar en donasyon 20 000 roupi. Sete O Komiser Britanik pour Sesel ek patron Poppy Ball ki ti resevwar sa en donasyon. Sa dan en seremoni ki ti fer kot Klib Tobruk anvil yer. Roy Fonseca i en veteran lager e chairman komite organizater Poppy Ball. RCL is our mother association, if you wish, our parent association in UK, and they are the people that has helped us to do this building. They help ex-servicemen around the world, and we make a very small contribution to them, because eventually that money comes back to us in the form of assistance, which every year we benefit from them. Msye Fonseca i eksplike ki mannyer sa larzan pou ganny servi. En lot bout osi, ki the Association of Ex-Service Personnel, i pour vreman welfare ex-servicemen, ler i annan en maladi, espesyalman. E nou tant pour servi en kantite lo ed ex-servicemen ki ler zot lopital, zot bezwen petet en pti pe plis keksoz ki zis sa ki zot gannyen. So, sa nou ed zot, parfwa osi, i ariv en ka lanmor, koumsa nou ed zot, yeah. I annan 20 000 roupi ki chairman komite organizater Poppy Ball i dir zot in gard de kote pour organiz prosen sware gala ki pou fer lannen prosen pour kontinyen siport bann veteran lager. Bann etidyan ki dan Eco School dan sis lekol dan pei in ganny pri pour vizit Aldabra. Sa ti dan seremoni donn pri ki'n fer yer, kot bann diferan lekol i ganny sertifika ek pri larzan pour travay ki zot fer sa lannen. Sa i lafason ki zot in gard zot lekol prop e travay ekolozik ki zot in kapab fer. Aldabra i en landrwa ki bokou dimoun in dekrir konman en rev pour zot vizite en zour, sirtou avek son bann lespes ek laverdir inik. Pour bann etidyan ki dan Eco School, sa i en rev ki en pti pe plis en realite. Toulezan, sa lorganizasyon i rekonpans serten son bann manm avek en vizit lo sa zil. Pour swazir lekel ki ale, i annan en sistenm pwen ki Eco School i donn bann lekol. Nivo 1, nivo 2 ek nivo 3. Sa ki ganny nivo 3 i ganny sa pri. E i osi annan pri meyer an zeneral. Pour plizyer lannen konsekitiv, bann veteran dan sa konpetisyon, lekol primer Anse Royale ek lekol segonder Beau Vallon, in ganny pri meyer lekol an zeneral. Sa lannen pa'n diferan, kot sa de lekol in ranport gran pri pour al vizit Aldabra. Direktris lekol primer Anse Royale, Marcelle Abel, i dir ki li in deza al Aldabra e ki la i en loportinite pour lezot son bann koleg eksperyans sa ki in dekrir konman en rev pour tou Seselwa. I vreman en leksperyans inoubliyab dan ou lavi e tou dimoun ti ava kontan petet al Aldabra pour vwar en pti pe laba. Akoz sa i en rev ki tou Seselwa petet ti ava kontan, me i pa fasil pour nou tou ale. E pandan 5 an nou'n ganny sans, senk nou nou'n ale, e sa lannen mon tre fyer ankor enn fwa pour en manm dan mon lekol pour al Aldabra. Depite direktris lekol segonder Beau Vallon, Marie Chantal Nicole, i dir ki zot travay dir toulezan pour zot gard sa tit. Nou maintain sa bon lanvironnman lekol ki vreman conducive, prop e ver. E nou fer sir ki nou fer bann proze ki benefisye lekol e zanfan. Parey pou vini, nou pou vwar pou dir tou nou dan lakour lekol annan bokou sitting facilities, nou fer fasilite, nou travay lo waste management pou fer bokou dustbin partou. E nou fer bokou louvraz resiklaz kot nou, olye zis zete, nou anmase, nou resikle, nou servi pou zanfan vwar pou dir everything i vreman enportan dan lavi. Apard sa de lekol ki'n ganny meyer an zeneral, i osi annan kat lezot lekol ki'n ganny sa pri pour vizit Aldabra. Sa i lekol primer Anse Etoile ek Baie Sainte Anne, e osi lekol segonder Mont Fleuri ek Plaisance. Ti annan lezot pri ki ti donnen, parmi i pour sa etidyan ki'n fer plis kontribisyon dan Eco School. Georgia Ernesta i en manm Eco School depi ki ti dan P3 e la i dan S4. Aprann bokou plis keksoz lo lanmer li menm, lo lanvironnman li menm. E akoz sa keksoz i la, akoz i pa zis la pour dekorasyon. I la pour en serten rezon. Lasanble Nasyonal i repran son travay demen, bann manm pou kontinyen deba lo lamannman dan lalwa eleksyon. I annan ankor de lezot prozedlwa devan Lasanble, sa se prozedlwa lo servis lentelizans e bidze siplemanter. I osi annan en mosyon ki dirizan lopozisyon, Wavel Ramkalawan, pou anmenn devan Lasanble. Sa mosyon i demann Lasanble pou anil en regilasyon lo rasanbleman piblik, Speaker's Corner, ki ti paret dan Gazet Ofisyel le 19 mwan pase. Komisyon Losean Endyen in swazir Msye Jeremy Bonlame pou diriz son misyon obzervater pandan dezyenm round eleksyon prezidansyel ki pou fer Merkredi prosen Madagaskar. Msye Bonlame in ganny swazir pour sa latas par Vis Prezidan Vincent Meriton dan son kapasite konman Prezidan Konsey Minis Komisyon Losean Endyen. Msye Bonlame, ki'n deza Minis Zafer Etranzer, osi byen ki Sekreter Zeneral Komisyon Losean Endyen ant 1993 a 1997, in al Madagaskar ansanm avek Vis Prezidan Meriton yer dan son nouvo fonksyon konman anvwaye spesyal pour Madagaskar. Avan terminen, nou revwar bann gran tit. Rezilta en resers ki'n prezante avek diferan lorganizasyon konsernen avek vyolans domestik i montre ki vyolans anver madanm e zenn fiy i annan en lefe lo devlopman ekonomik. Anviron 50 adikt eroin ki pe swiv progranm detox in retourn travay apre ki zot in antre dan progranm Employment Relief Scheme, URS. Komisyon Komers Zis pe fer en seri aktivite sansibilizasyon lo drwa konsomater, lalwa konpetisyon dan komers. E lo kote enternasyonal, bann manm Parlman konservater Britanik pou vote 10 er la aswar pou deside si pou gard Theresa May konman zot dirizan e Premye Minis. Mersi pour swiv sa bilten nouvel. Bonswar.